Welcome back, mär si rëm hei nom Failen. Maach schnell. Boah, dat do war lack. Jo, mär mussen d'Orakel retten, dat hält konnt ech méi laang festhalen. D'Orakel. D'Soraka retten. Mir mussen d'Soraka retten. AP Soraka mat Su mat Support Varus. Dat Ja. soen ech leeft top. Zweemol gemaach, zweemol mega gutt ofga ofgaang. Also ofgaang, ech sinn ofgaang, ha? Ech sinn abgaang. Ja. Ech hunn opgepasst, wat ech wëll maachen. D'Orakel retten. Ja, d'Orakel retten. Muss nach no déi Këschten do Oh, sichen. Seel. Ech muss nach eins huelen. Ronn duerch meng Ding. Huel et. An lo? Und damit leitete Kratos die Ereignisse ein, die zu seinem Niedergang führten. Kratos, wie es Athene voraussah. Aber du bist spät. Vielleicht zu spät, um Athen zu retten. Oder kommst du, um Athen zu retten? Nein, ich, ich kann... Wir dürfen nicht aufhören! Und als das Orakel in seine Seele blickte, sah sie sowohl Bestie als auch Mann. Einst Hauptmann der Armee Spartas, begann Kratos mit nur 50 Soldaten. Doch bald schon scharte er Tausende um sich. Sein Vorgehen war brutal, aber wirksam. Trunken vor Macht, von allen gefürchtet, fast allen. Allein sein Weib hielt seinem Zorn stand. Wie viel ist genug, Kratos? Wann wird es enden? Wenn der Ruhm Spartas in der ganzen Welt erklingt. Der Ruhm Spartas. Du tust es doch nur für dich. Sein Verlangen zu erobern war grenzenlos. Doch was er verlangte, sollte ihn am Ende verzehren. Bei den Göttern, warum schickt Athene einen wie dich? Bleib aus meinem Kopf! Wähle deine Feinde weise, Kratos. Mit roher Kraft allein kannst du Ares nicht zerstören. Es gibt nur eine Waffe, mit der du einen Gott töten kannst. Die Büchse der Pandora, fern der Mauern Athens, verborgen von den Göttern jenseits der Wüste im Osten. Aber sei gewarnt, Kratos. Viele machten sich auf die Suche nach ihr. Keiner kehrte zurück. Sou, hei si mer erëm. A mir hu gemierkt, dass mer Villecher Ja. Gepäifs op eiser Tounspuer hunn während dem Film. Mee dat soen ech der direkt, dat ass kee Problem, well mir maachen während dem Video méchs den Toun vum Spill jo dann d'Lut an eisen erof. Ja. Weess de, mat der Linn. An Ob eise du beim setzt op Schwätzen Null. net nerven, dee Piep, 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 piep. Oh nö, dat ass angenehme Background-Sound vun der Natur. Ja. Nee! Oh, do sinn nach zwou Këschten, déi mer nach ëmmer net hunn. Schrecks mich. Nee! Net do, nee! Ma dach do! Stimmt. Muss die zu. Dach do! Was dat do? Dach do! Lass mol gesinn. Ich bin zréck bei Zoraka. Ist die Geck! Jo, wéi scho gesot, d'Wüst gëtt elo fräi, ass fräigeschalt elo fir spéider Spillverlaf, hat ech scho gesot. An jo. Jo. Spréngen se! Da maache mer dat elo mol. Jo. Wat, wat, Ja. Ech weess net, wat ware mer nach amgaang ze schwätzen? Ech Sinn sinn erëm ënnerbrach gi vun deem schäiss Film. Wat hat ech scho gesot? Ech weess net, du hues gesinn ënnen déi, wéi wëlls de do dru kommen? Ma dat gesäis de elo. Ech weess et net. Hei erof sprangen wollt ech am Fong. Da sprang erof. Ech hunn verge, ech hätt och nach kéinte kucken vu d'Tier. Also do, do ass, ne gesi mer se net wou se, ah do si se. Ënnen. Ma. Ech weess et net. Ja, sprang. Ja, oh, muss die. Ech géif einfach eng Figur dohinner setzen. Ja, wollt ech och, ja. Wenn déi zwou do openeen, dat ass schäiss. Ah dach, kanns vläicht vun Ja, do. voilà, no riets, jo. Jo, ech weess net méi wat mer wat mer elo mat schwätzen. Ja. Och ass egal, fänke mer nei Thema un. Ja. Hat mer iwwer Support Varus mat Soraka geschwat, Ja. Dat ass scheisse. Dat ass vun League of Legends, wien et net weess. Wien dat Spill net kennt, do wollt mer am Fong, oh dat hei geet, dat hei geet, pass op, hä? Ja, gutt probéiert, gutt probéiert. Do wollt mer och e klengen, vläit, vläit souguer den éischten Let's check out man. Oh yeah. Let's show. Oh yeah! Let's check out. Let's show. Let's check out. Hey, weess de wat? Mir maachen den Multiplayer un. Ech ginn, ech, ech stelle mech do op d'Déngen an dann drécks du ënne weider. Ja, okay. Mee du, du weess, du hues guer keng Koordinatioun, wou d'Sach steet. Ja, mat Kamera ëmmer, ëmmer vun enger Déngen ass. Oh, holy shit. Sou. Oh! Dat, dat Combo! Dat Applaus an Stift. Do maache mer en Applaus ronderun. Voilà. Wonnerschéi, Sascha. Ech hunn hoffentlech eng, eng Applausdatei fonnt. Jo, wann net, da laache mer elo, well mer net, well mer et net hunn. Ja, kann ech elo weidergoen? Ja, kuck eng Kéier op, du hues se. Ass egal. 1000, 1000. Ah, mir kéinten am Fong Blëtz, ech weess net, wat wëlls du als nächst updaten? Waffen! Rëm Waffen? Brauch keng Magie. Dat gëtt Switcher, das kann net sinn. Tweet, tweet. Jo, sou ass dat. Ja. Bei schon mal. Kuck mal eng op d'Auer. Jo, 7 Minutten. Jo, soss ginn et laang Deeler. Jo, ganz op. Ech sinn awer hei. Do geet weider. Ah. Ta ta ta. Wou geet dat hei hin? Grousst Mysterium, wann ee souvill Trape muss goen. Mee dat sinn déi Trapen, wou s du och a Griichenland ëmmer hues, wou s du 10 Milliarden Träppleken hues. Wann s du elo ukënns, steet eng Statue do. Muss eng Foto gëtt mer och. Jo. Ma do wëll ech awer elo eng schéi Statue hei gesinn. Oh, wéi schéi! Oh, wat eng schéi Statue! Oh là là, eng Këscht. Jo, ween dat do elo net erkennt. Dat ass d'Athene. Éischtens dat an zweetens, wann ee ganz am Ufank vum Spill weess, dann weess e, dass mer eis hei vun der Klipp stürzen am éischte Video. Nee, wosst ech net. Ok, ass scho gutt, dann da ginn ech erëm menger Wee, oder wat? Ech kennen déi net. Ah, ass scho gutt, ech maa mech fort. Ja, wat dat do ass, wëll ech elo net spoileren. Ja, Tatsaach. Weess de? Oh. Och wann elo net epesch virgelies hunn. Sprang erof! Nee, net. Weess de? Wat? Ech hu gesot, du gees d'Tonn Träpplek erop, bis uewen un steet eng, steet eng Statue do, muss eng Foto an da gees de erop. Ech hu kee Fotoapparat oben net. Jo, mee dann kuck ech op. Verdammt, ech erop. Nee. Doch. Mee dat ass cool Idee, esou erofsprangen, dat muss een och mol an der Vakanz maachen. Weess de, sou den, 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 den Reiseführer, jo, sprang erof, sou. Okay. Ah ja, dann lafe mer mol iwwer dat Schwäert. Dat Schwäert! Dat Schwäert, ech mengen du weess esouguer wat et ass. Kënnt am zwee vir? Nee, jo. Nee, jo. Egal. Gëtt et iwwerhaapt en 2? Gouf dat schonn ugekënnegt? Ech weess net. Am 2 ass esou eng rau Zeen. Oh. Oh, dat gesi mer dann nach. Nee, ech ech kann ech fir den ganz zweeten Deel ze spillen. Ha, geet déi Kamera, oh déi hält op, ja. Dat ass déck epesch, esou wéi Film. Ja, ass cool, dat ass wierklech cool, déi Kamera vun den Trap. 2 wou s de iwwer d'Mier gees mat den rise Seeler. Weess de dat zoufälleg? Hm, jo, jo, ech weess, wat du mengs. Do ass wierklech, Päerd. do hunn ech wierklech geduet, also vun der Grafik hier ass dat meng ech awer de Maximum vun der PS2 gewiescht, géing ech soen. Jo, also God of War war, war Ja. krass Maximum vu PS2. Méchs déi Këscht net op? Nee, ech hunn de Maximum Ah, gemaach. okay. Ech hunn keng Loscht drop. Oh, ein Schalter! Nee. Okay, dann eben net. Sou si mer am, am, am Schäisskanal vun de Griichen. Firwat dee mat der Statue do verbonnen ass, weess ech och net. Ech weess och net. Du kéints Blëtzer huelen, fir déi uewen ofzeschiessen. Kéint. Ech weess net, wéi, wéi ech wiesselen. Mat de Pfeiltasten. Ah, okay. Hei, äh, lo gi mer eis. Lo gi mer eis. Oder si huelen an schéissen. So. Dréck Véiereck. Gräif Véiereck. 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 Gräif Véiereck, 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 Véiereck. Xbox-Spiller. Ja, Xbox-Spiller. Dat geet Ech fann awer cool, mir hunn hei wierklech esou Personalitéiten hier, eis zwee eben, ne? Mee wat vun de Personalitéiten hier bass du Xbox-Spiller an ech Playstation 3 Spiller. Wat am Fong mega feindlech ass, ne? Wéi, wéi, wéi zilen ech? Jo, ma an d'Richtung kucken. Bam, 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 piu, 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 Zwee piu. Stéck halen déi mol net aus. 3. Nein. Kacknapp. So. Kuck mal op d'Auer. Ja. Wat jo? Mir hunn nach Zäit. Ja. Ja. Wat jo? Kuck mal op Wat d'Auer. jo? Ja. Kampfgeräischer. Meng Kampfgeräischer. Dat Sprong, ja. Dat Minotaurus. Oh ja. Shockwave! Jo an heen do hannen ass am typesch gell. Dat ass genau wéi am LOL. Dat ass einfach den Ja, ech Caitlyn hannen. Nokämpfer amuséiere sech an méi. Jo lol, Nokämpfer ginn down. Down während den Range einfach schéisse kann. Mhm. Awer kleng Nokämpfer méi do sinn, da ginn d'Range och down. Dann ass den Ace gezielt. Jo. Lol, das, hien huet den, hien huet déi eng Mubaut huet déi aner Mubaut geschloen. Ja. Das An dem heißt, Video virdru beim Medusa-Déngen, do äh, huet och déi eng Mubaut déi verstengert Freck geschloen. ah, beim richtege Medusa. Ja, beim richtegen, Ah, ja. das, das ist gut. Stimmt, stimmt. Kuck, das ist schon en Feind respawnt. Äh, äh, Moien. Ja. Ja, gräift se. Ah, gräif dat Baut. Sehr gegraff. So, was an so dood. Kee Breakdance. Und kriegt schon die nächst. Dat Combo! An ech kriss och net gegraff. Ah! Schön. Ultra Sascha Spam. Aggro! Nee, ech war da Ich bin ja das ganze Spiel schon aggro. Wien ech? Nee, heen. Du vläicht och. Kuck heen do hannen! So, nicht Problem, schreibt Jules. Äh, äh, äh. Oh, voilà. Ja, schlo mam Bou. Den sinn net verstan. Schossen se down. Greif! So. Oh. Kack Nee, ech pack net. Ah, na, ass ze staark. Ah! Das war ziemlich stark. Du darfst Okay. nicht so lange brauchen, gell? Ich darf nicht so lange brauchen. War das falsch? Tschüss. Das. Schneebeli, schnapp. Ganz op. So. A lo maache mer deen heite Video mol eng Kéier kuerz a mir stoppe lo bei 15 Minutten, wéi mer am Fong geplangt haten. Oh fuck, ja. Dann. Dréck Start, huel d'Këschten nach, ech weess net, nee, maache mer elo. Ech drécke Dann Start. gesi mer eis am nächste Video. Bis Bis dann. dann. Ciao.